Kuv muab coj los tham ua lus paub rau sawv daws xwb es sawv daws zam txim rau kuv thiab na mog. Lub ntuj daim av, nej ua pov thawj nej yab yeem na. Nej ua lav tham, nej paub lawm. Nyob zoo tsoom niam txiv kwv tij phooj ywg txhua tus sawv daws. Hnub tim 24 12 hlis 2025, yuav los tham pem me ntsis txog ntawm hlawv xyab hlawv ntawv vim sib txeeb nyuj. Kuv yuav los tham li ntawm kuv kev pom ntawm kuv thiab yom, thiab kuv yuav los share pas xub kas ntawm kuv. Kuv yeej muaj cov lwb zoo li no ib ob lwb uas kuv pom ntawm kuv lub qhov muag los lawm thiab. Kuv twb yeej xav lawm tias muab tham ua ib qho kev kawm kev paub rau tej me tub me nyuam tej kwv tij phooj ywg sawv daws no thiab, tab sis ho tsis tau tham, phob dim kuv los pom lwb no ces nws yog ib lwb zoo ib yam nkaus li cov kuv pom los. Ces kuv yuav muab coj los tham hauv no rau ib tsoom me tub me nyuam. Lub xov phob ces yog kuv cov kwv tij txheeb ze tej me tub me nyuam xeeb leej xeeb ntxwv sawv daws ua kev kawm kev paub na. Tiam sis ua ntej no kuv yuav los tham txog ntawm ob tug txiv laus txiv hluas es sib txeeb ib tug me nyuam xyuas nyuj es hlawv xyab hlawv ntawv ntawd tas tso, kuv mam li tham tom qab qhov kuv yuav tham ntawd. Ib tsoom kwv tij phooj ywg me tub me nyuam sawv daws, lwb sib txeeb tsiaj txhu nyuj twm, nws yog ib lwb npa nham uas sib hais daws nyuaj kawg kiag li na ib tsoom kwv tij sawv daws. Yog yuav muab hais raws kev cai lim choj, yuav muab hais raws li hauv kam cov teeb ua tus los tham los pab daws ces daws nyuaj kawg kiag li. Yeej vim hais tias nws tsis zoo li lwm yam teeb meem sab nraud es yuav paub mus nrhiav, yuav paub mus muab qhoj mus lav tham los yog tias muab pov thawj tim khawv coj los ua pov thawj es seb leej twg yog tus yeej leej twg yog tus swb. Nws tsis zoo li ntawd. Hais txog tsiaj txhu ces thaum zoo li no lawm ces txawm hais tias muaj tej kwv tij neej tsa nyob hauv nruab zej nruab zos yeej muaj tus puav yeej paub hais tias yog koj tus kuv tus los teeb meem yog teeb meem, thiab kwv tij neej tsa li tiag tiag sib txeeb xwb tsis yog ib tug sab nraud ces yeej tsis muaj leej twg kam los ua pov thawj thiab na li ntawd thiab. Thiab qhov peb hais tias pov thawj lossis tias khoom kas yom, lus Nplog tias khoom kas, lus Hmoob tias pov thawj ntawd ces twb yog tus tsiaj ntawd xwb, tus nyuj ntawd xwb. Ces tsam no tus nyuj ntawd zoo li cas ces ob tug uas sib txeeb ntawd ces puav leej hais tias tus nyuj ntawd yog ob leeg li, puav leej zoo li ntawd no ces nws yog ib qho uas ua rau kev txwj laus neeg sawv daws lossis tias tsoom kam cov teeb lossis tias nyob rau tsoom fwv uas yuav los hais daws cov teeb meem ntawd yog ib qho daws nyuaj kawg hais tias tsis paub yuav daws li cas li na. Tos hais tias ua rau peb ib tsoom kwv tij neej tsa Hmoob tseem tshuav qee tus cov siab me me, cov siab nqaim nqaim, ib sij huam ces muaj tau li no thiab los yeej vim yog yeej hais daws nyuaj kawg nkaus li na. Txawm li cas xij peem ib tsoom kwv tij neej tsa Hmoob, kuv hais li no, tej hauj lwm uas zoo li ob tug kwv tij txiv laus txiv hluas ua los ntawd nws yog tej hauj lwm qub qub thaum ub uas tej niam tej txiv, tej pog tej yawg lub neej thaum ub es tsis muaj kev vam meej, tsis pom kev vam meej, es lub teb chaws me me, teb chaws nqaim nqaim, sawv daws lub siab tseem nqaim nqaim, thiaj li siv tau tej hauj lwm ntawd xwb na, thiaj li siv tau cov hauj lwm uas sawv daws muab tham no xwb, thiaj li ua tau cov xeeb xwm uas zoo li ntawd xwb. Yeej vim yog thaum tej niam tej txiv tej pog tej yawg lub neej thaum ub, lub teb chaws tsis vam meej, lub teb chaws txom txom nyem, teb chaws nqaim, ua rau tej niam tej txiv lub siab los ti, qee tus yom siab ti, siab me, thiaj ua tau tej xeeb xwm li ntawd qhov puav, ua rau peb ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa Hmoob lub ntiaj teb tam sim no yuav luag txhua cuab xeem neeg, yuav luag txhua pab pawg neeg. Peb twb los nyob tau tiam 21 no, lub teb chaws twb vam meej npaum li no lawm los thiaj tseem ua muaj vij sub vij sw, vij dab vij npog, yeej vim yog tej laus thaud sib foom, kum ntuj kum teb hlawv xyab hlawv ntawv, haus dej kum ntuj kum teb li ub li no, thiaj ua rau peb ib tsoom niam txiv kwv tij phooj ywg lub neej tiam 21 no twb vam meej li no lawm, txawj ntse li no lawm, muaj kev cai li choj los pov puag ncaj ncees npaum li no lawm los thiaj tseem hais tias peb Hmoob tseem muaj vij muaj sw, muaj tej vij dab vij npog uas yog ob tiam peb tiam dhau los ntawd tej niam tej txiv muab ua tseg no na. Thiaj ua rau peb ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa Hmoob lub neej tiam tam sim no los mus tawg kwv tawg tij tawg txheeb tawg ze tawg neej tawg tsav los mus ua kev cai tshiab mus ntseeg Vajtswv, los mus ua hauj sam, los mus ua hmab ua suav, tus yuav ua li cas los ua muaj, yeej vim yog ntshai txoj kev tuag. Yog thaum ub tej niam tej txiv tej laus thaud muab ua tseg, es hnub no tseem tim tseem puas tuaj mus thiab, es twb yog tsam yuav tuag thiab es thiaj li khiav mus ua li ub ua li no phwj qhov tias kom dhau txoj kev tuag es txhob tuag no na. Mas peb Hmoob yeej muaj ntu zus los li no nyob hauv peb npas das cuab xeem Hmoob lossis tias pab pawg Hmoob ntawm peb Hmoob peb yeej kheev muaj li no los, yeej vim yog thaud tej niam tej txiv tsis txawj coj lub siab me siab nqaim, es ib tug niag tsiaj, ib nyuag qho xaiv lus, ib nyuag qho liaj teb, ib nyuag qho me ntsis dab tsi xwb los muab coj los hlawv xyab hlawv ntawv, muab coj los haus dej haus cawv rau lub ntuj lub teb kom koj tuag kuv tuag li ub li no, es thiaj li muaj tej txheej xwm nws los ua li no rau peb tsoom kwv tij neej tsa Hmoob sawv daws ob tiam peb tiam los no, thiaj tseem ua puas tsuaj puas tsus li no es tus yuav khiav mus qab teb qaum teb, khiav mus qab zej qab cai li cas los khiav phwj qhov tias kom zam txoj kev tuag es tsis tau tuag no na. Mas kuv hais li no rau peb tsoom niam txiv kwv tij neej tsa Hmoob, peb lub teb chaws tam sim no twb vam meej lawm, es yog nej xav li cas lawm? Ob tug kwv tij uas muab tso hauv no hais tias txiv laus thiab txiv hluas, thiab tus poj niam uas thaij duab hauv no, ntxim tias kuj yog tus niam hluas, kuv mloog tham lus yom, kuj yog ib co neeg ncauj khov khawb kho thiab xwb, ntxim tias tsis yog Hmoob nyob pem roob lawm thiab na. Txawm nyob pem roob los ntxim ib co neeg yeej ncauj khov khawb kho uas noj tau hais tau paub tab hnov xaiv xwb thiab. Es ua cas nej ho los ua li no es nej puas tau sab laj rau tej niam tej txiv tej hlob tej yau tej thawj coj nyob ntawm peb pab pawg neeg txhua txhua tus peb yeej muaj tej hlob tej yau los tswj hwm los tuav los nthe. Nej puas tau hais rau tsoom hwv sawv daws? Nej puas tau hais rau ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa cov hmov tshua yus lwm vas tias tej kam cov teeb kev txwj laus neeg hauv zej zog, sawv daws tau nrog yus paub nrog xav seb tsim nyog ua lawm los tsis tsim nyog ua no na. Nej ib sij huam nej cia muab ua li no xwb, nws yog ib qho uas tsis zoo yom, tsis zoo rau peb Hmoob lub neej, twb tsis hais nej xwb, peb sawv daws peb Hmoob lawm twb tsis zoo rau peb Hmoob. Ua rau tsoom hwv ntiaj teb no luag teb, ntiaj teb no luag tseem hais tau tias peb Hmoob cas tseem tshuav ib co Hmoob lub siab tseem nqaim npaum li no, tseem ua li no. Tus cwj pwm uas li ob tug kwv tij ua los no mas raws li mab sua thiab lwm haiv neeg, tej neeg txawj ntse thiab peb Hmoob kiag los cov neeg uas luag tseem xav ua neej nyob mas luag tsis kam ua li na, luag tsis kam ua li na. Qhov ntawd na hais txog muab lub ntuj lub teb los ua lawm mas ntiaj teb neeg no tus twg los yeej ntshai lub ntuj lub teb na. Mas kuv ntsia neb hauv no ob tug hauv no cas neb lub siab tawv ua luaj li es neb kam ua li no yom. Mas thov kom tsuas muaj zaum no ntxiv txhob muaj ib zaug ntxiv lawm na, peb tsoom kwv tij neej tsa Hmoob sawv daws. Ces kuv muab hais txog txoj kev zoo yom, txoj kev zoo ntawm peb ua kwv ua tij nyob ua neej ua tsav ua txiv laus txiv hluas, niam laus niam hluas. Kuv xav hais tias piv xam hais tias ib tug mus nyob hoos mom lossis ib tug tau raug teeb meem muaj plaub muaj ntug es yuav poob nyiaj poob txiaj, kuv xav hais tias tus nyuj no xwb, tej zaum peb tseem tsis muaj ib pob nyiaj mus pab los ntshe peb twb muab tus nyuj no muag coj mus pab rau peb tus txiv laus txiv hluas ntawd no na, tus txheeb ze ntawd lawm thiab no na. Dhau ntawd lawm, hais txog txoj kev tias ua ploj tuag, piv xam hais tias los vas li niam laus thiab niam hluas lossis txiv laus thiab txiv hluas ob tsev neeg no ib tsev ntawd muaj kev ploj tuag lossis kev tias ib siab ob qig, kev nyuaj siab ntshaus siab no los tsim nyog lawv peb twb muab ib tug nyuj luaj li tus no lossis ib pob nyiaj npaum li no coj mus pab rau tus txiv laus lossis txiv hluas ntawd, rau kwv tij neej tsa tuaj noj tuaj nyob tuaj zov lossis tias txhawb dej siab rau tus uas nws raug kev txom nyem ntawd na. Peb twb mus ua rau li no twb ua tau lawm thiab. Ua cas qhov li no xwb, txhais hais lo lus nyob nyob hais tias kev sib pub sib pab twb pub tau ntau dua saud no xav yom, twb pab tau ntau dua saud lawm. Ua cas qhov li no xwb, cas nej yuav muab nej txoj sia coj los pauv, nej hais lus hauv no mas hais lus phem kawg kiag li na. Kwv tij neej tsa, peb muab coj los tham YouTube xwb los peb twb tsis kav tham na, peb twb tsis kav muab tham, peb lam hais me me li no xwb. Tiam sis nej hais hauv no mas nej hais lus phem kawg kiag li yom ntag, lus ces tas li no na. Cov lus nej tham ces peb Hmoob lus phem ces tas li no xwb na. Kuv xav hais tias nej txhob ua li no ib zaug ntxiv thiab ib tsoom kwv tij neej tsa Hmoob. Kuv xav ntawm kuv tus kheej hais tias yog nej muaj zej muaj zos, yog nej muaj kwv muaj tij tiag tiag, leej caaj li nej ua teeb meem no tas nej muab tso rau lub ntiaj teb no pom, nej tej txheeb tej ze tej kwv tej tij uas coj noj coj ua yeej tsis txaus siab rau nej, yeej li muab nej hais li thiab na, raws li kuv xav na. Lwm vas tias nej tej zej zog uas thiaj kam rov taab tej kev txwj laus neeg los tej zaum lawv yeej tias ua li no nws tsis ncaj ncees, tej zaum lawv yeej hais lawv nej lawm thiab os, raws li kuv xav na. Nws yog ib txoj kev uas tsis zoo. Piv xam tias peb yog Hmoob Nplog ib yam nkaus xwb no los ua rau lwm teb chaws lwm luag lwm haiv neeg lawv thiaj hais tias cov peb Hmoob Nplog yuav muaj lub siab zoo li ntawd. Lwm haiv neeg luag twb hais tias yog muab pem cov lus rau lwm haiv neeg paub mas luag twb tias cov peb Hmoob tseem tshuav ib co Hmoob, lossis tias peb Hmoob no lub siab txawj me txawj nqaim tag npaum ntawd. Lwm haiv neeg tseem hais li no, ho hais xaus phob li peb cov Hmoob kiag xwb no los nyob rau luag lwm teb chaws lawm ntshe lawv twb tseem hais tau hais tias cov peb Hmoob Nplog yog txawj coj lub siab nqaim siab ti tag npaum li no, nws twb tsis zoo rau peb ib tsoom Hmoob sawv daws lawm lossis tias twb tsis zoo rau peb lub teb chaws lawm na. Mas kuv xav li ntawd es nej ua tau lub siab nqaim zog thiab nej lub sij hawm ib sij huam nej muab ua tau los xwb. Kuv xav hais tias ob hmos peb hmos los no tej zaum nej yeej thim xav lawm na, nej yeej thim xav lawm. Tiam sis mas txoj kev uas peb koom ntuj koom teb los yog hlawv xyab hlawv nthawv foom rau lub ntuj teb kom tuag ntawd yog peb muab xyab ntawv hlawv tas lawm ces peb ua tsis tau rov qab na. Peb ua tsis tau rov qab lawm. Thiab kuv hais ib los ntxiv no rau peb tsoom kwv tij, me tub me nyuam, kwv tij neej tsa Hmoob sawv daws, hais txog lub ntuj lub teb no mas, txoj kev ncaj ncees ces peb txhua tus peb yeej nab thwm thiab peb yeej huab hwm txog lub ntuj lub teb hais tias lub ntuj lub teb lawm ces leej twg los yeej ntshai na. Tiam sis mas yog muab hais txog txoj kev ncaj ncees tiag tiag no mas, lub ntuj lub teb ntawd qhov puav nws yeej ua ncaj ncees kawg thiab na. Tiam sis muaj qhov puav nws yeej ua tsis ncaj ncees thiab no na, nws zoo ntawd. Mas peb tsis paub, peb cuag tsis tau lub ntuj lub teb mas yog ua li cas cas muaj tej qhov nws yeej ncaj ncees tshaj plaws rau peb, es peb thiaj cia cia siab tag npaum ntawd es thiaj li hu ntuj hu teb. Tiam sis muaj tej qhov yus ntsia yeej tsis ncaj ncees. Qhov kuv hais tias tsis ncaj ncees yog qhov twg? Qhov hais tias piv xam hais tias ob tug no nws hlawv xyab hlawv ntawv kom tuag na, yog nkawd tuag lawm mas yeej tsis yog tas nkawd xwb na, nws ua no tuaj na, mas pom yeej ncaj ncees thiab no kuv xav na. Tej zaum nkawd yeej tsis tuag los tej zaum yeej los poob rau tej lwm lwm tus poj niam me nyuam sab nraud thiab tej tsiaj tej txhu thiab ua no tuaj thiab. Dhau ntawd lawm, txawm hais tias nkawd ib tug ho tuag lawm no los yeej ua vij ua sw rau tom qab tsev neeg ntawd thiab. Raws li peb Hmoob ib txwm poj cov ne cov ua li puag ta kuv hais ntawd los mus, peb Hmoob yeej kheev muaj tej no mas. Tej no kuv xav tau hais tias nws pom yeej ncaj ncees thiab lub ntuj no na, tej zaum yeej tsis ncaj ncees npaum li peb siab xav lawm thiab no na. Mas qhov ncaj ncees yeej ncaj ncees tiag tiam sis mas tej qhov nws kuj ua rau peb tsis nyiam. Hais txog lub ntuj na, lub ntuj mas yeej vim tias ntiaj teb no luag yeej muaj txoj cai los tswj hwm pov puag, luag tsis tau muab lub ntuj coj los txiav txim. Lub ntuj ntawd leej twg yeej ntshai, leej twg los yeej huab hwm, tiam sis peb tsuas huab hwm thiab peb ntshai hais tias txhob ua kom tshaj, txhob ua kom dhau cai xwb. Tiam sis txoj cai los hais nres nroos rau ntawd, mas lub ntuj no peb txuas lus tsis tau na yog ces peb muab lub ntuj los ua ces yog nws tsis ua li cas ces tsis ua, yog nws ua li cas tuaj lawm ces thaum ntawd peb cuag tsis tau ntuj los ces peb hais nyuaj na. Ces cia kuv muab tham me ntsis los xaus li no, ua lus paj paws ib los ub los no, kuj xav lawm hais tias yuav muab tham kom luv luv li luv tau, tiam sis tham mus tham los ces zoo nkaus kuj tham ntev, ces kuv tham kaug ub kaug no los kuj thov zam txim ob tug txiv laus txiv hluas lossis peb tsoom kwv tij neej tsa Hmoob sawv daws hauv no. Muab tham ib kaug ub kaug no xwb ces muab tham tau tsis ntxaws lossis tham tau los ub los no los sawv daws zam txim rau kuv thiab. Ces txuas no mus kuv ho los tham txog ntawm liab pas xub kas. Kuj thov txim peb tsoom kwv tij neej tsa Hmoob Nplog. Lo lus tias pas xub kas, pas xub kas no ces peb Hmoob Nplog ces peb puav leej paub Hmoob Nplog Hmoob Thaib, tiam sis mas Hmoob cov lwm teb chaws cov tsis paub lus Nplog lus Thaib ces lawv yeej tsis paub, lawv yeej hais tias cas hais li ntawd. Lo lus tias pas xub kas no ces peb lus Hmoob hais tias peb pom dua lossis peb ua dua los, tiam sis peb Hmoob no mas peb tsis muaj lo lus tias los zuaj los sau los hais ib lo lus yooj yooj yim rau peb sawv daws hais. Ces peb tej pheej tsis hais, peb nyob Nplog teb ces peb tej pheej hais lus Nplog los puav los, nej zam txim rau kuv thiab. Ces kuv twb muab txhais hauv no hais tias pas xub kas, pas xub kas ces yog lo lus hais tias peb ua dua los thiab peb pom dua los lawm na, yeej yog ua ntawm txhais tes pom ntawm lub qhov muag na mas thiaj li hais tias pas xub kas no. Ces cia kuv los muab qhov kuv pom dua lossis kuv ua dua lossis pas xub kas ntawm kuv no los tham share rau peb tej me tub me nyuam sawv daws thiab peb tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws tau hnov tau paub. Tus tsis xom cai tsis nyiam los tsis ua li cas na, ho tus xom cai ho nyiam los peb ho tau sib qhia qhia, sib cog los mloog ua kev lom zem thiab, raug yuav los ho yuav, raug kawm los kawm thiab. Yeej vim hais tias peb Hmoob no peb yeej kheev nab thwm lub ntuj lub teb coj los txiav txim teeb meem rau peb qhov yam peb uas paub hais tias peb hais mus txoj cai los ntshe hais tsis tau, ces peb yeej nyiam nyiam muab lub ntuj lub teb los txiav txim yam uas peb qhov muag tsis pom tiam sis peb cia siab na. Mas kuv hais li no, tej me tub me nyuam, tej kwv tij neej tsa sawv daws, yog hais tias peb muaj cov leeb uas zoo li no es peb cia siab txog lub ntuj daim av, es peb paub lawm hais tias zaum no peb qhov teeb meem no peb hais mus los ntshe tsis muaj yeej muaj swb li, yog hais xiam sij hawm li uas ob tug kwv tij hauv hais hauv xwb no ces es peb ho cia siab rau lub ntuj lub teb coj los txiav txim rau peb no ces kuv thov rau nej sawv daws hais tias nej txhob ua li ob tug kwv tij no ua, nej ua li peb ua na. Peb ua no mas peb ua rau qhov zoo xwb, peb tsis ua rau qhov phem na. Qhov zoo yog qhov twg, qhov phem yog qhov twg? Peb Hmoob peb hu ntuj hu teb los ces qhov phem ces qhov tias hlawv xyab hlawv ntawv, haus ntshav haus dej, kum ntuj rau lub ntuj lub teb kom ib tug tuag ib tug ciaj. Peb hais li no na. Ho hais txog qhov tias qhov zoo, qhov zoo no ces hais tias peb los mus saib taw qaib, los mus saib yaig saib taw qaib. Saib taw qaib hais tias yog leej twg li ces leej twg yuav xwb, es peb ua lub zoo zoo li no xwb na. Es peb txhob npav lub tuag. Peb yeej cia siab rau lub ntuj daim av lawm ces peb muab npav lub tuag ces qhov ntawd yog qhov uas tsis zoo na, peb txoj sia no na, nws muaj nqis tshaj tus nyuj koj pes tsawg pua tus na, kwv tij phooj ywg. Es peb txhob muab ua li ntawd, es peb muab saib taw qaib xwb, peb twb cia siab npaum li ntawd na yom. Peb twb cia siab npaum li ntawd ces peb txiav txim los mus rau saum tus taw qaib seb leej twg tus ces leej twg yuav xwb. Es li ntawd ces cia kuv los muab tham txog ntawm qhov kuv leeb kuv pom dua thiab kuv ua dua los ntawd los rau nej tsoom kwv tij sawv daws mloog. Kuv muaj ob leeb, kuj tsis yog kuv kiag tiam sis mas kuj qhov kuv tau pom thiab tau ua tus ceem nrog lawv ua los mus. Nyob rau xyoo 1997, thaum ntawd kuv kuj tseem hluas hluas li 17 18 xyoo thiab xwb. Nws muaj ib leeb, nws yog kuv tus tij laug kiag xwb thiab kuv tus dab laug kiag na. Kuv tus tij laug hauv tsev kiag thiab xwb os, thiab kuv tus dab laug hauv tsev kiag thiab xwb ntag. Los mus sib txeeb ib tug nyuj zoo li tus no thiab, tiam sis mas ho yog tus me nyuam heev nyuj na. Peb Hmoob txoj kev sib txeeb tsiaj txhu mas sib txeeb cov nyuj uas ob xyoos peb xyoos no kiag xwb os, cov nyuj laus lawm tsis txeeb thiab os. Thaum me mas yeej tsis txeeb thiab os, thaum me mas nrog niam ne. Mas thaum zoo li tus no mas thiaj nyiam ho sib txeeb na, thaum no mas nyiam ncaim npoj ncaim niam. Ces kuv ob tug tij ntawd los mus sib txeeb. Ua ntej no kuv yuav tham lus no kuv tham thov txim los rau saum tus dab laug thiab tus tij laug. Lub neej tam sim no tau 27 8 xyoo thiab nto 30 xyoo no, tus tij laug thiab tus dab laug nkawd tseem puav leej muaj neej tseem ua neej nyob khov khwb kho nrog peb nyob ua ke ntawm no na. Ces cia kuv los tham no los kuv tsis los tham ntxub ntxaug ib tug twg, lossis kuv los tham txob thuam ib tug twg es kuv thov zam txim rau neb ob tug ua tij thiab neb zam txim rau kuv. Kuv muab los tham ua kev paub, tham ua kev piv txwv rau ib tsoom me tub me nyuam sawv daws xwb thiab. Yeej vim yog kuv pom qhov leeb no zoo li qhov no thiab ces kuv muab tham coj los sib xyaw qhov no rau sawv daws mloog es kom sawv daws ua kev paub. Xyoo ntawd kuv tus tij laug thiab kuv tus dab laug kiag xwb na, txheeb txheeb xwb ntag na. Kuv tus poj niam tus tij laug thiab kuv tus tij laug xwb ntag na. Kuv tus poj niam thiab kuv wb nyuam qhuav sib yuav kiag los tau ib nyuag ntu ntawd thiab xwb na. Mas tseem ua neej tsa txheeb tshaj plaws, yeej nyob ua zej ua zos, yeej yog qub neej qub tsav kwv tij neej tsa qub thiab los kuv nyuam qhuav yuav kiag kuv tus poj niam tshiab tshiab tsis ntev thiab xwb ces yeej qhov twg los qhov txheeb qhov ze tshaj plaws li na. Ces ob tug los mus sib txeeb ib tug nyuj, sib txeeb ib tug me nyuam ntsuag nyuj li ob xyoos ntau peb xyoos li tus no thiab ntag na. Ces nkawd los mus sib txeeb, los mus sib hais rau hauv kev txwj laus neeg ob hmos, ib ob hmos nkaus hais tsis mus tsis los li thiab ntag. Kev txwj laus neeg los yeej tsis paub hais ib los li cas li, yeej vim yog ua li puag ta kuv hais ntawd, tus tsiaj muab khi rau ntawd lawm ne. Muab tus tsiaj tus nyuj khi rau ntawd lawm ces koj tus nyuj zoo li cas ces koj kuv yeej pom tas tus nyuj lawm ces koj tus zoo li ntawd kuv tus zoo li ntawd no ces thaum ntawd es kev txwj laus neeg yuav hais li cas tsis paub hais li cas li na. Ces tus dab laug thiab tus tij laug nkawd yeej sib hais tau ib ob hmos hais tsis haum li na, hais tsis haum li, hais tsis mus tsis los li. Yeej yog yus ob tug rov qab mus sib cav sib ceg rau luag tej zej zog mloog xwb hos. zej zog ces yeej tsis paub hais ib los li cas li, kev txwj laus neeg los yeej tsis paub hais ib los li cas li na. Ces thiaj ua rau kuv, thaum ntawd kuv yog ib tug me nyuam tub hluas li 17 18 xyoo thiab xwb. Kuv kuj xav hais tias, nws yog ib qho kev nyuaj siab, tus tij laug kiag thiab tus dab laug kiag xwb es los ua qhov teeb meem no no mas, es yuav hais mus li cas? Yog hais mus ne yuav muaj tus twg yeej tus twg swb, ntshe tsis muaj. Thiab zoo nkaus li kuv muab xav lawm hais tias yuav hais li cas, yuav mus pib li cas mus, yuav mus xaus rau qhov twg, zoo nkaus li kuv pom mas tsis muaj chaw xaus, tsis muaj chaw ua li cas li, zoo daim teb uas tsis muaj lub qab mus lub luag, tsis muaj chaw yuav xaus li. Kuv xav lawm os, kuv xav li ntawd yom, zoo nkaus li tsis muaj chaw xaus li ntawd. Ces kuv thiaj li los pw xav ib hmos na, ces kuv li xav tau lub tswv yim hais tias peb Hmoob ib txwm tej niam tej txiv tej hlob tej yau yeej los nab thwm lub ntuj daim av xwb, nab thwm xeeb teb xeeb chaw tswv teb tswv chaw, qhov peb qhov muag tsis pom xwb. Ces kuv ho los mus hais seb kuv tus tij laug thiab tus dab laug thiab kuv yawm txiv thiab kuv txiv, thaum ntawd kuv txiv thiab kuv yawm txiv puav leej tseem nyob khov khwb kho li ntawm 60 xyoo, 50 60 xyoo thiab xwb na. Ces sib txeeb nyuj no ces yeej tsis yog tus dab laug thiab tus yawm txiv thiab xwb os, tus dab laug thiab tus tij laug thiab xwb os, tus yawm txiv thiab kuv txiv los yeej nrog txog twg thiab na, nws ua li no. Ces kuv thiaj los muab xav tau lub tswv yim hais tias, ces kuv los mus hais seb lawv puas kam ua li kuv hais ntawd no yom, yeej vim peb Hmoob peb nab thwm lub ntuj daim av xwb. Ces kuv los mus hais kuv txiv thiab kuv tus tij laug hais tias, peb txhob mus ua plaub ua ntug sib cav sib ceg rau teb chaws ntsia. Kuv xav lawm hais tias hais mus hais los los ntshe tsis muaj chaw rau li, ntshe tsis muaj tus yeej tus swb li. Ces ib txwm nej cov ua niam ua txiv twb yeej nab thwm txog lub ntuj daim av xwb. Ces yog li ntawd, seb nej puas kam muab coj los ib leeg ib tug qaib es coj mus hu ntuj hu teb, es tuaj txiav txim hais tias leej twg tus ces leej twg tau qaib zoo, leej twg yuav tus nyuj mus xwb. Hais leej twg tus tsis zoo ces kom leej twg tsis yuav tus nyuj xwb no na. Kuv hais li no ces kuv txiv thiab kuv tus tij laug kam lawm na, kam. Ces kuv hais rau dab laug thiab tus yawm txiv, tus dab laug thiab tus yawm txiv kuj kam thiab na, kam. Ces thiaj tub looj hais tias yog li ntawd ces cia hu ntuj hu teb tuaj txiav txim, txhob muab ua xaiv ua lus na, vim tias txheeb ze ze xwb ces tsis xav muab ua xaiv ua lus, muab ua xaiv ua lus los yuav ua chaw dub muag xwb ces cia yuav li ntawd tso, hu ntuj hu teb tuaj txiav txim tso, muab tus tau qaib los saib seb yog leej twg tus ces leej twg yuav xwb na. Mas tej Hmoob laus tej niam tej txiv mas lawv haj yam ntshai dab, lawv haj yam ntshai, haj yam nab thwm txog lub ntuj daim av na. Ces lub neej ntawd peb nyob pem roob ces peb Hmoob los kuj maj maj khwv khwv thiab yom, ces thiaj li sib teem los mus ua rau tias hmo ntuj yom, nruab hnub ces tsis xyeej. Ces thiaj sib teem hu txog kwv tij neej tsa vaj tsab xeem Lis, hu txog kev txwj laus neeg tuaj nrog mloog. Ces thiaj muab tus nyuj los khi rau ntawd thiab tiag, muab tus nyuj los khi rau ntawd. Ces tus tij laug thiab tus dab laug ib leeg ib tug qaib na, tuaj mus hu txog lub ntuj daim av, hu txog lub xeeb teb xeeb chaw. Tej laus mas lawv yeej txawj hu, txawj hu hais ntau tsav ntau yam tiam sis mas hais rau qhov zoo xwb na. Ces kuv tsis txawj hais yom, kuv tsuas hais lub ntsiab lus li no xwb yom. Ces lub ntsiab lus qhov uas yuav muab hais kom plov meej ces yeej hais tias yog tus dab laug tus no ces kom qhov muag puv puv, taub hau mas kom tiam txhiaj daws, ko taw mas kom zoo zoo na. Ho yog tsis yog dab laug tus ces kom qhov muag sau, suv, taub hau suv, qhov muag sau, qhov muag dig no yom. Ho ko taw mas kom tshwm mus na. Ho yog tias yog tij laug tus los kom zoo na, ho tsis yog tij laug tus los kom phem na, hais ib yam nkaus, ob tog lus no hais ib yam nkaus. Ces thiaj muab ob tug qaib no tua coj los hau vom hauv lauj kaub na, hau vom lauj kaub, ib leeg ib lub lauj kaub na, ib leeg rauv ib lub qhov cub thiab, hau vom siav. Leej caaj tias tus qaib siav los lawm ces coj los saib na, coj los saib. Coj los saib ces kuv tus tij laug tus tsis zoo na, ib tsoom kwv tij phooj ywg. Qhov muag taub hau kuj tsis ua cas thiab, tiam sis ib sab ko taw nrug na, ib sab ko taw nrug lawm. Ces thiaj mus saib kuv tus dab laug tus ces taub hau zoo ko taw zoo tag nrho na. Ces thaum zoo li no lawm ces kuv txiv thiaj li hais tias ua li no ces tus nyuj ces muab rau kuv dab laug na, tsis cia kuv tus tij laug yuav na. Thiaj muab tus nyuj muab rau kuv dab laug, rau kwv tij neej tsa sawv daws ua qhov ntsej qhov muag pom rau ntawd na. ces muab rau tus dab laug yuav lawm. Ces plaub ntug ces tas tam sim ntawd xwb ntag na, tsis pub ua plaub ntug ntxiv, tsis muaj xaiv lus ntxiv. Peb muab tham kiag li 2 xuab moos xwb na ces thaum cov qaib siav ces plaub ntug tiav kiag, ces cia muab tus nyuj rov qab rau tus dab laug xwb. Ces nyob nyob li ntawd los tau muaj ib ob as thiv tom qab na, ces kuv tus tij laug tus nyuj los na, ua no na, los, nws los na. Ces thaum tus nyuj los txog ces ntsia tus nyuj ua ke kuj txawv zog thiab tiag na, txawv zog thiab tiag, tiam sis thaum tsis pom ces thiaj sib txeeb yom. Ces qhov peb ntseeg hais tias muaj tseeb na yom, ces nyob nyob tom qab ob peb hnub ces tus tij laug tus los na, no thiab na yom. Ces qhov ntawd ua ib qho npaub hia lossis ua ib qho kev kawm rau peb lub zos lossis tias xav phob li kuv tus kheej kiag ces kuv kuj ntseeg tau hais tias nws muaj tseeb thiab muaj meej tshaj plaws rau peb sawv daws na. Ces yog peb muab hlawv xyab hlo ntawd ces yeej tsis zoo kiag li na, ib tog tsis zoo li thiab na. Ces peb tsis hlawv xyab hlo ntawd, peb hu thov lub ntuj niam teb txim tuaj txiav txim qhia rau peb, yeej vim yog peb tsis paub lawm peb thiaj sib txeeb xwb ces thov los txiav txim rau peb, los qhia rau peb, ces peb muab tus nyuj rau tus uas nws tus nws yuav xwb es txhob muab rau tus uas nws tsis yog yuav ntawd na. Ces lub ntuj daim av kuj txiav txim yog los na. Ces qhov ntawd peb ua tau nws kuj yog nws kuj zoo, ua ib qho kev kawm kev paub rau kuv lub neej hluas chiv ua lub neej kiag, ib qho kev paub rau kuv tau muaj 20 30 xyoo no kuv tseem nco ntsoov ua lub siab hais tias yog ib qho kev paub rau kuv tus kheej no na. Yam peb qhov muag tsis pom na ces kuj ua tau nws tseeb meej npaum li no. Tiam sis peb ua rau qhov zoo no na, txhob mus xyaum ua qhov phem no no. Kuv muab tham li no rau peb tsoom niam txiv kwv tij neej tsa thiab xab phob yog kuv cov me tub me nyuam xeeb leej xeeb ntxwv sawv daws tau paub, los yog tias dab laug lawv cov me tub me nyuam sawv daws tau paub, peb muab qhov no ua npaub hia. Luag tej yuav ua li cas xij peb tau xyaum ua qhov zoo. Thaum peb hais tsis muaj chaw rau lawm los peb xav ua los peb txhob ua lub phem, peb ua lub zoo xwb, qhov ntawd yog qhov zoo dua. Yog peb cia siab os no, yog peb tsis cia siab los peb txhob muab ntuj ua qhov zoo dua, txhob muab ntuj ua. Peb hais li cas tau li cas yuav li ntawd xwb, qhov ntawd yog qhov zoo dua na. Dhau ntawd los mus nws muaj ib leej thib ob tuaj, kuj yog kev sib txeeb nyuj ib yam nkaus thiab na. Nyob rau peb lub zos thiab xwb. Dhau li qhov kuv hais 1997 ntawd los mus rau 98 99 thiab xwb, ib ob xyoos tom qab thiab xwb. Ces nws muaj ib leej zoo li ntawd tuaj thiab nyob rau peb lub zos na. Mas yeej vim tias thaum ntawd peb nyob pem roob mas peb yug tsiaj yug txhu mas peb tso hav khaub xwb os, tso sib xyaw xwb, ces thiaj muaj cov teeb meem ntawd ua ntu zus na. Ces muaj ib leej yog ob tug laus kiag nyob peb lub zos. Peb lub zos ces ob tug Hmoob laus ces yog ob tug qhov xwb ntag. Yog ib tug yog tus yawm txiv Hmoob Tsab, ib tug yog tus yawm txiv Hmoob Thoj. Kuv hais no lawm, nyob rau peb lub zos thiab peb cov Hmoob uas peb nyob ua ke, nej yeej tseem paub, ob tug yawm txiv no yeej tuag tas los ntev lawm na, tiam sis mas tseem tshuav tej me tub me nyuam xeeb leej xeeb ntxwv. Kuv hais no nej sawv daws yeej paub hais tias kuv hais leej twg lawm. Kuv txawm tsis tuav npe los nej yeej paub, kuv thov txim rau nej sawv daws zam txim rau kuv. Kuv pom qhov leej no nyob hauv no ces kuv muab coj tham, coj los sib tshooj rau hauv no ua kev kawm rau peb sawv daws xwb na. Es nej ob tog kwv tij neej tsa Hmoob Tsab thiab Hmoob Thoj nej kuj zam txim rau kuv thiab. Kuv twb muab kuv tus tij laug thiab kuv tus dab laug tham ua ntej lawm na. Ces nej kuj zam txim rau kuv, es kuv muab tham coj los piv txwv xwb, tsis yog kuv los tham txob thuam ib tog tug na. Tus yawm txiv Hmoob Tsab ntawd nws yog kuv niam tus txiv ntxawm kwv tij thiab xwb na. Yog neej tsa thiab xwb. Tus dab laug laus los yog tias tus yawm txiv Hmoob Thoj ntawd yog kuv niam tus dab laug laus thiab xwb na. Nkawd los yeej yog Hmoob neej Hmoob tsav ob peb tom neej ob peb tom tsav nyob ua ke loj hlob lub laus ntawd los laus nkag nkoos twb yuav tuag no thaum ntawd nkawd na. Ho nyob li ntawm kuv tus kheej los nkawd ob leeg puav leej txheeb ze kuv ib yam nkaus li na, ua li kuv hais ntawd na, puav leej txheeb ze kuv ib yam nkaus li. Ces nkawd cia li los mus sib txeeb ib tug txiv heev nyuj thiab na. Nkawd tus heev nyuj no mas yog 4 xyoos ntau twb ze 5 xyoos lawm, caj dab twb ntug na. Caj dab twb ntug lawm, twb nto nyuj na. Nkawd cia li los sib txeeb ib tug heev nyuj thiab. Ces koj tias koj tus, kuv tias kuv tus, koj tias koj tus zoo li, kuv tias kuv tus zoo li los ua li no thiab na. Ces los mus sib hais tsis sib haum li thiab. Ces thiaj li hais tias muab qhov kev kawm los sis tias qhov uas ntawm kuv tus tij laug Liab ntawd coj los ua xwb, peb twb pom thiab peb twb ua dua lawm ces twb tseeb thiab meej npaum li ntawd lawm ces muab qhov Liab ntawd coj los ua xwb es peb pheej txhob mus ua lwm yam lus no na. Mas thaum ntawd kuv me nyuam tub hluas xwb los kuv yeej nrog lawv ua hauj lwm kam cav teeb nyob hauv lub zej zog hauv ces cov hauj lwm ntawd ces peb cov hauj lwm yeej nrog sawv daws ua hauv paus ntov ntsis na. Qhov kuv kab muab coj los tham no ces kuv yeej nrog ua qhov teeb meem ntawd leg lub paus nto lub ntsis thiab kuv tej kab muab tham na. Ces peb sawv daws yeej tuav hauv no sib tham ua na, ua li cas rau li cas peb yeej ua ke na. Ces thiaj li hais tias txhob sib txeeb, txhob sib ua xaiv ua lus es muab qhov qauv uas peb ua dua ntawd coj los ua xwb no ces thiaj li tub loos los ua es muab ob tug qaib los saib taws ib yam nkaus li hais thiab na. Ces thiaj li los hu raws nraim ib yam li hais ntawd, los hais cov lus raws nraim ib yam ntawd los ua, ib leeg ib tug qaib los ua ib yam nkaus li qhov thawj zaug peb ua no thiab. Ces leej caj tias ua tas ntawd ces muab ob tug qaib coj los saib na, thaum no na muab ob tug qaib coj los saib. Ces tus yawm txiv uas Hmoob Tsab tus na, ces taub hau qhov muag puv puv zoo tas, tiam sis mas ob sab ko taw ib sab kuj zoo thiab tias ib sab nrug na, ib sab nrug lawm. Nrug peb yeej pom tau tias nws tsis zoo heev lawm ntag na, na yom. Zoo ntawd. Ces thiaj li ho mus saib tus yawg lossis tus yawm txiv uas Hmoob Thoj ntawd tus na. Ces ob sab ko taw mas zoo zoo na no thiab lawm, ob sab ko taw zoo zoo, tiam sis lub taub hau ces ib sab qhov muag dig thiab na no thiab, sau lawm thiab na no thiab na. Mas ua ntej peb yuav ua ntawd mas hais txog peb Hmoob ib txwm ua cov no yog coj ua, cov no yog coj ua los peb saib taws qaib mas ua ntej peb yuav muab tus qaib saib yaig ntawd mas peb yeej kuaj kam ko taw taub hau tas lawm os, tus qaib yeej xum npus na peb thiaj ua na yom. Ua li cas tsam no ho zoo li no yom, tus yawm Hmoob Thoj tus dig muag lawm, ko taw zoo zoo. Tus yawm txiv Hmoob Tsab tus qhov muag zoo zoo, ib sab ko taw ho nrug lawm thiab no na, nws ua no tuaj thiab na. Ces thaum no ces thiaj li peb sawv daws sib tham thiaj li hais tias tsis paub yuav ua muab rau leej twg li na, tsam no na tsis paub muab leej twg, twb yog ntshai txoj kev sib txeeb sib cav sib ceg ua plaub ua ntug thiaj muab lub ntuj tej ua xwb. Peb yeej ntseeg tau hais tias tus nyuj ntawd yeej tsis yog ob leeg tus li, tsis yog ob leeg li li, tus nyuj ntawd yeej tsuas yog ib tug li ib leeg li xwb. Tiam sis mas yeej vim yog peb tsis paub lawm thiaj muab lub ntuj daim av coj los ua. Ua cas zoo nkaus li txhais tau hais tias lub ntuj thiab daim av no txawm cia li tsis paub lawm thiab no, txawm cia tsis paub lawm thiab. Ua cas ho tias tsis paub? Vim tias ib tug no mas taub hau zoo qhov muag zoo tiam sis taw ho phem lawm thiab. Ib tug no mas ko taw zoo tiam sis qhov muag ho suv, sau lossis tias peb tias dig muag, yog lo lus ntxhib mas dig muag lawm thiab no yom. Zoo ntawd thiab ces ua rau peb tsis paub thiab ces peb sawv daws thiaj txiav txim hais tias yog li ntawd ces muab tus nyuj ntawd tua rau faib nruab nrab na no yom. Muab tua faib nruab nrab lossis tias muab muag faib nruab nrab nyiaj xwb. Qhov ntawd yog qhov uas lub ntuj txiav txim rau peb lawm thiab tsam no peb tsis paub yog peb muab ua li ntawd no ces peb thiaj li toob loos muab tus nyuj no faib nruab nrab tau rau ob tug uas yawg thaub laus ntawd na kom tas plaub tag ntug xwb no. Ces peb ho muab ua li ntawd tas los mus ces txij hnub ntawd txog hnub no li yeej tsis muaj ob tug nyuj ntawd tsis muaj tus yuav rov los li thiab na, yeej tas li ntawd thiab xwb na. Yeej tsis zoo li kuv tus tij laug Liab es ho tias ib tug tsis yog txawj los thiab na, tsis muaj ib tug los li thiab os. Ces tas tus ntawd thiab xwb no na yom. Mas thaum ntawd ces yog thaum ntawd yus me nyuam tub hluas xwb, lam nrog lawv ua hauj lwm xwb, yus kuj tsis paub yuav xav dab tsi. Tiam sis yog no yus kuj laus lawm, yus kuj ua niam ua txiv tuaj lawm, tej niam tej txiv twb tuag tag lawm, yus ua niam ua txiv tuaj lawm, kuv mam muab xav na ib tsoom phooj ywg. Kuv muab xav mas lub ntuj thiab daim av no mas nws yeej paub thiab, tab sis mas qhov nws paub tseeb ces nws kuj hais qhov tseeb lawm thiab. Tej qhov tsis paub los ntshe nws yuav tsis paub thiab, kuv xav li ntawd na, nws yuav tsis paub thiab. Mas piv xam tias hlawv xyab hlawv ntawv es yuav kum ntuj kom tuag no ces ntshe tuag ob tug thiab lauj, tus twg tog twg tog tsis zoo thiab lauj. Yeej vim tias taw qaib tog twg tog tsis zoo huv ne no ua no tuaj na. Es qhov ntawd yog ua li cas tiag? Peb twb tsis paub, peb thiaj muab lub ntuj coj los ua ne. Ua cas tseem hais tias ob tug qaib no puav leej tsis zoo huv thiab na? Yog li ntawd, yog peb hlawv xyab hlawv ntawv kom tuag no ntshe ob tog neeg no ntshe tsis zoo huv thiab no lauj. Es yog li ntawd es puas yog li cas tiag? Yog no kuv muab xav os, ntshe nyob tsam tus nyuj ntawd puav leej tsis yog ob tug yawg thaub no li pom. Tus nyuj ntawd ntshe yog luag lwm tus li pom, ntshe tsis yog ob tug yawg thaub no li pom, es ntshe lub ntuj thiaj ua li no pom, los yog ua li cas no yom. Tiam sis thaum ntawd lub neej ntawd peb nyob pem roob, peb yeej nyob zos ub zos no, peb kwv tij neej tsa Hmoob mab sua yeej tsawg tsawg yeej tsis coob. Kuv xav hais tias tus nyuj muaj ntau plaub tsib xyoos uas caj dab ntug pum li ntawd lawm, yog peb muab tua faib rau ob tug peb twb sib ua xaiv ua lus npaum li ntawd, Peb twb muab tua faib rau ob tug ntawd coj los noj tas li ntawd lawm. Yog tsis yog nkawd li, yog luag tej li, luag tej yeej nrhiav tuaj xwb. Raws li kuv xav na, luag tej yeej nrhiav tuaj xwb thiab. Tus nyuj tsis nyuj me nyuj loj lawm. Cas ho ntsiag nti txog hnub no nkaus, tsis muaj leej twg yuav ntaus nroo qhov twg tias tus nyuj ntawd yog leej twg li na. Mas kuv xav hais tias yog ua li cas tiag no na, yog ua li cas tiag. Mas yeej tsis paub li thiab tsoom phooj ywg sawv daws. Kuv pom ntawm kuv lub qhov muag kiag thiab kuv xav tes tau nrog lawv ua, nrog lawv pom ntawd, ua cov teeb meem ntawd hauv paus no ntsis ob leeb li no, ib leeb ces xab ces tshaj plaws li. Lossis tias peb lus Hmoob peb hais tias nws tseeb meej tshaj plaws li. Nws muaj ib leeb ces tsis tseeb tsis meej lawm na. No na yog, mas yog zaj twg yog tsav twg tsis paub li lawm na. Ces kuv thiaj li pom ob tug txiv laus txiv hluas muab coj los tham sib txeeb hauv no, hlawv xyab hlawv ntawv li no ces kuv thiaj li ua kaj no muab coj los tham rau hauv no peb tsoom me tub me nyuam, tub xeeb leej ntxhais xeeb ntxwv thiab peb tsoom kwv tij neej tsa Hmoob lub ntiaj teb no sawv daws tau ua kev paub kev kawm thiab. Hais txog lub ntuj daim av, peb muab coj los ua txiav txim rau peb ces peb ntseeg lawm peb mam ua, peb tsis ntseeg peb txhob ua. Lub neej tiam tshiab tam sim no, xuam ntau li peb cov Hmoob peb cov neeg ntiaj teb no neeg txawj neeg ntse xuam ntau puav leej tsis ntseeg. Qhov ntshai lub ntuj daim av, huab hwm lub ntuj daim av mas peb puav leej ntshai puav leej huab hwm na, yeej tsis muaj neeg kav ua dhau lub ntuj li. Tiam sis qhov peb muab lub ntuj daim av coj los txiav txim teeb meem peb kom tas no ces peb yeej tsis tshua ua na. Tiam sis yog peb thaum peb kawg txuj kawg ci kawg tswv yim tas tsis paub ua zaj twg es peb yuav ua los kuv thov kom sawv daws ua lub zoo xwb na, txhob ua lub phem no na. Kuv muab hais li no, kuv muab ua kaj ntawm ob tug txiv laus txiv hluas no coj los hais rau hauv no ua ib qho kev paub rau peb tsoom kwv tij phooj ywg sawv daws, coj los ua kev paub sawv daws. Ib txhia kuj ua ua dua los kuj muaj, ho tsis tham yom, kuv ces kuv kuj pom li kuv hais no kuv thiaj muab tham. Es sawv daws tau muab coj ua kev paub thiab, tsim nyog ua lawm los mam ua, tsis tsim nyog ua los txhob ua. Yog ua lawm ne, tej zaum ne, ib tog tsis zoo ib tog zoo los kuj muaj, tej zaum ne tsam tog twg tog tsis zoo los kuj muaj. Es yuav tsis zoo rau peb tsoom kwv tij neej tsa Hmoob sawv daws es tus niag tsiaj ntawd me tag npaum li ntawd xwb. Muab coj noj ib pluag twb tas, es twb tsis luaj twg, txawm koj yuav lawm los kuv yug ib ob niag xyoo xwb twb tau ib tug zoo li ntawd tuaj thiab no na. Kuv yeej tsis tau tsav koj pes tsawg tus, kuv twb yug ib tug tau luaj li ntawd thiab. Es txawm kuv yuav lawm los yeej tsis tsav kuv npaum li cas. Peb muab xav mus rau txoj kev zoo xwb, peb txhob xav txoj kev phem, txhob mus muab qhov phem qhov lim hiam los ua li no na. Hnov ob tug kwv tij hais hauv no ces lus mas hais lus loj tshaj plaws li lawm na ces kuv los muab thaiv no rau sawv daws xwb, sawv daws kuj hais tau los puav li cas los kuj sib zam txim. Hais tau los puav ntxhib los puav ho siab qis li cas rau koj kuv leej twg li cas los nej zam txim rau kuv na. Kuv muab coj los tham qhov tseeb, kuv muab coj los tham ua lus paub rau sawv daws xwb, sawv daws zam txim rau kuv thiab na mog.